ita-boot sira-nia disponibilidade bele mai Banku Sentrál atu ita halo publikasaun ida kona-ba sirkulasaun moeda 200 centavos. Iha biban ida-ne'e akompaña husi Ministériu Komérsiu Indústria, señór DG Komérsiu, DG Indústria, ho mós señór inspetór, ho mós kolega sira husi Banku Sentrál. Karik rona-na'in sira hotu ne'ebé mak akompaña agora, no mós sei akompaña karik orsida iha notísia. Husi Banku Sentrál hakarak informa katak oras ne'e daudaun públiku pániku tanba 200 centavos ne'ebé maka Banku Sentrál emite, sirkula iha merkadu, hetan rejeisaun husi loja na'in sira, tantu loja internasionál no mós loja lokál sira. Entaun, iha biban ne'e, ami hakarak informa ba hotu-hotu katak osan ne'ebé mak Banku Sentrál emite, 200 centavos ne'e, osan ofisiál, legál, no nia kontinua, tenke kontinua sirkula, tanba ne'e ita-nia osan, i la iha razaun atu rejeita. Osan ne'e ne'e, osan ne'ebé mak orijinál, ne'ebé mak maioria sirkula iha ita-nia territóriu tomak. Segundu, ami hakarak mós iha ne'e informa ba sidadaun sira katak iha publikasaun ne'ebé maka iha dia 4 de setembro, dia, deskulpa, dia 4 de março liubá, ho intensaun atu informa ba negosiante sira, banku sira, sidadaun sira, atu vijilante, tanba iha duni informasaun no Banku Sentrál deteta duni moeda ne'ebé maka falsu. Tanba ne'e maka Banku Sentrál nia obrigasaun tenke informa ba públiku. Maibé la'ós atu informa para hetan fali reasaun ida, la simu fali osan ne'ebé mak orijinál. Tanba wainhira loja sira ou negosiante sira ki'ik, boot, husi liur, husi laran, kuandu ita-nia sidadaun sira bá hola sasán, sira volta osan ho 200 centavos, ita-nia sidadaun sira simu. Maibé wainhira sidadaun sira fila fali bá hola sasán, loja sira deside la simu fali osan ne'ebé maka ita-nia sidadaun sira lori. Ida-ne'e komportamentu ne'ebé mak la loos, seidauk iha informasaun ida katak 200 centavos ne'e la vale. 200 centavos ne'e vale, legál, i kontinua, i tenke sirkula nafatin iha ita-nia rai-laran. Kona-ba loja sira ne'ebé mak la simu, iha ne'e ami konvida husi Ministériu Komérsiu Indústria atu mós fahe informasaun oinsá mak servisu hamutuk ho Banku Sentrál, i hahú segunda-feira mai buka solusaun ou aprosimasaun ne'ebé mak sei halo atu nune'e loja sira bele iha konfiansa, no sidadaun sira mós iha konfiansa nafatin atu bele utiliza ita-nia 200 centavos. Ho ne'e ha'u pasa ba Diretór Jerál karik hakarak hato'o liafuan ruma antes de ha'u loke ba alin sira karik iha perguntas atu hato'o ba tékniku sira, oinsá halo komparasaun, oinsá karakterístiku osan ne'ebé mak orijinál, no boot diferensa ho osan ne'ebé maka falsu. Di'ak, obrigadu ba maluk média sira, no espetadór sira iha Timor-Leste tomak. Ministériu Komérsiu Indústria, hanesan daudaun ne'e ita-boot sira haree, em koordenasaun ho Banku Sentrál, ami bazeia ba informasaun no situasaun ne'ebé mak la'o daudaun iha ita-nia rai-laran. Ami atu informa katak sei halo koordenasaun Banku Sentrál no autoridade relevante hodi halo monitorizasaun no sei sosializasaun ba utilizasaun ita-nia osan 200 centavos. Ha'u hanoin MCI nia papél klaru, oinsá atu bele proteje ita-nia konsumidores no ita-nia komunidade negósiu. Ho ida-ne'e mak ami sei koordenasaun nafatin ho Banku Sentrál atu bele sosializasaun ba ita-nia komunidade negósiu no ita-nia negosiante sira atu bele utiliza nafatin moeda ne'ebé mak espalla iha komunidade nia leet yang iha falsu. Maibé garante katak Osan 200 centavos ne'e orijen duni i ita-nia nasaun sei utiliza nafatin to'o ohin loron. Ne'ebé la iha razaun ba komunidade sira ou komunidade negósiu sira atu rejeita fali osan ne'e. Iha problema uitoan, ha'u hanoin ne'e parte tékniku bele esplika no identifika husi instituisaun relevante, hodi nune'e bele identifika problema ne'e, no ita bele kontinua uza nafatin ita-nia osan ne'ebé mak sei. Sin. Karik imi-nia pergunta ruma, apa? Sin, Tatoli. Tatoli. Primeiru ba Banku Sentrál. Ko'alia kona-ba osan falsu no moeda falsu no mós moeda ida orijinál. Tanba ita-nia sidadaun maioria seidauk iha koñesimentu kona-ba osan, moeda ida falsu no mós ida orijinál. Karik bele halo komparasaun kona-ba osan falsu no osan ne'ebé orijinál. Depois iha Banku Sentrál iha antes ne'e, iha mós ita-boot sira deteta kona-ba osan 50 sen ne'e mós sirkula iha merkadu. 50 sen ne'e agora daudaun sei sirkula falsu ne'e sei iha ka lae? No durante 50 sen sirkula osan falsu ne'e, saida mak ita-boot sira halo ona no konsege rezolve ida 50 sen ne'e ka oinsá? No tanba saida maka to'o oras ne'e osan falsu ne'e sei kontinua sirkula iha ita-nia rai-laran? Osan falsu ne'e, ne'e mak ohin polísia mak la mai, mas osan falsu ne'e ha'u la fiar katak sirkula iha rai-laran ba prodús iha rai-li'ur. Karik prodús iha rai-laran. Karik husi ita-boot sira prosesu rekollimentu osan falsu no servisu hamutuk ho PNSIC, no mós Polísia Nasionál, Investigasaun Kriminál. Mais ou menus husi rezultadu investigasaun ne'e deteta ona autór ruma ne'ebé sira prodús osan falsu iha ita-nia rai ne'e ka lae? Depois ba MCI. Daudaun ne'e urjentemente situasaun ida ne'ebé halo ema hotu pániku. Bainhira mak atu halo sosializasaun? Karik sosializasaun ne'e presiza liuhusi televizaun ne'e, karik tenke bá iha merkadu ka fatin sira ne'ebé loja xineza sira fó esplikasaun ne'e, hahú ohin ita-nia osan nafatin sirkula, la'ós hein fali dehan ami halo sosializasaun. Bainhira? Obrigadu. Bem, relativamente ho osan falsu, 50 centavos, agora 200 centavos, karik alin sira mós akompaña desde kedas inísiu, bainhira deteta 50 centavos. Banku Sentrál sempre halo kooperasaun ho ita-nia entidade relevante sira, hanesan PSIC, PNC ho PNTL. Tanba sira maka iha knaar ida halo investigasaun. Banku Sentrál ninia obrigasaun informa ba públiku para bele vijilante, bele verifika, kuidadu iha atividade loroloron. Maibé knaar ida investigasaun ne'e ita-nia law enforcement sira, hanesan ohin ha'u temi tiha ona, sira iha knaar ida-ne'e. Ita mós akompaña dehan buat ida osan falsu ne'e la'ós ita úniku iha Timor ou primeira vez, maibé ne'e buat ida ke iha fatin hotu-hotu akontese. I dala ruma forsa akontese com que ita fora husi ita-nia kompeténsia. Banku Sentrál nia obrigasaun maka alerta, aviza, informa ba sidadaun sira hotu, ba banku, ba negosiante sira hotu, liuhusi sensibilizasaun ou kampaña para koñese didi'ak ita-nia osan, liuhusi karakterístika ne'ebé mak iha, ho nune'e bele redús ninia sirkulasaun. Agora, nia rezultadu oinsá, ida-ne'e ita mós hotu-hotu akompaña, ita hein husi ita-nia entidade sira ne'ebé mak iha knaar ba ida-ne'e. Ba ida-ne'e ha'u hanoin, ha'u fó fali ba DG Komérsiu, tanba ohin ha'u dehan tiha ona, ida-ne'e ne'e, Banku Sentrál servisu hamutuk komérsiu, la'ós 100% komérsiu mak tenke responsabiliza fali ba ida-ne'e. Maibé ami husu sira-nia kooperasaun, ajuda ami liuliu kuandu ita lida ho loja sira. Tanba sira arbitrariamente ou sira hanesan sira mesak-mesak hasai desizaun dehan ami lakohi simu osan ne'e. Ami hakarak hatene husi parte komérsiu ne'e, oinsá proteje ita-nia konsumidór sira, oinsá proteje ita-nia osan ne'ebé mak osan ofisiál. Deskulpa, osan ofisiál ita tenke simu, labele dehan fali lakohi simu. Lakohi simu ne'e ne'e, ha'u dehan tan osan ne'ebé mak sirkula iha rai-laran ne'e 100% asli. Ida ne'ebé mak sai husi Banku Sentrál. Númeru ki'ik ne'ebé mak infiltra, ida ne'e mak ita tenta atu buka tuir sé mak halo ida ne'e. I labele lori fali ida númeru ki'ik ne'e, halo fali ajitasaun, halo konke ema hotu pániku, lori halai osan tun sa'e, balu fera fali kofre. Kofre ne'e tau osan desde tinan barak nia laran ne'e osan asli, entaun mak bá fera fali kofre. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e situasaun ne'e sériu, ita labele ko'alia halimar fali, mas ne'e ita bele, ita-nia maluk sira bele vítima. Ne'e duni ha'u fó fali ba DG esplika tan. Relativu ho pergunta bainhira mak hala'o sosializasaun, ha'u hanoin através de média, hahú agora ita sosializa hela, oinsá para komunidade nafatin konfiansa uza ita-nia moeda 200 centavos. Teknikamente, ami, depois de press conference ida-ne'e, ami sei forma ekipa ida, koordenasaun Banku Sentrál, atu nune'e hahú segunda, halo sosializasaun ba ita-nia komunidade business sira, komunidade negósiu sira, i através de ami-nia diresaun munisipál sira, atu nune'e sosializa atividades oinsá komunidade negósiu sira uza nafatin ita-nia orsamentu, ou ita-nia osan 200 centavos. Ne'e papél MCI nian, em koordenasaun ho Banku Sentrál. Ok. Agora, kona-ba komparasaun, ha'u hanoin ha'u fó ba tékniku sira bele halo demonstrasaun uitoan, tanba iha Facebook, kolega barak maka partilla ona, mas biban ida-ne'e ami hakarak dala ida tan fó ba tékniku sira halo demonstrasaun uitoan oinsá bele identifika diferensa entre, identifika ou kompara diferensa entre moeda centavos de jenuínu ka orijinál ho ida falsu. Sin, por favór. Haree-na'in sira hotu. Husi ne'e, ami tékniku husi Banku Sentrál nian. Atu oinsá fasilita hato'o, hatudu, fó hato'o métodu fasil ne'ebé oinsá bele deskobre osan ne'e jenuínu ou não. Jenuínu. Jenuínu ou não. Jenuínu. Duni, orijinál. Iha métodu fasil ne'ebé ke atu fahe ba públiku. Ita-nia osan orijinál, wainhira kuandu ita kaer, nia iha letra segredu BCTR, iha 200 centavos nian, nia iha natar, iha karau, foho, no iha letra hakerek República Democrática de Timor-Leste, iha ano 2017. Entaun, métodu fasil ida ne'ebé ke ita bele, oinsá bele deskobre fasil mak hanesan ne'e. Wainhira osan ne'ebé ke orijinál, ita-nia produsaun ne'e nia liuhusi métodu be verifikasaun barak até finál prodús. Entaun nia 100% di'ak. Ne'ebé wainhira kuandu ita aperta hanesan ne'e, orijinál, osan orijinál, nia la iha kuak ou la iha celah. La iha ne'e ne'e. Maibé, iha ne'e, iha ha'u-nia oin mós iha osan falsu rua. Kuandu ha'u aperta, nia la rabat. Nia la rabat. I nia fó, nia haree fali ba nia espesura. Haree fali ba nia espesura ou nia mahar ou mihis. Ita-nia osan orijinál mahar liu. Nia mak klaran mihis loos. Ida-ne'e métodu ne'ebé ke fasilita para ba liuliu ba be populasaun sira ne'ebé ke fa'an no sosa utiliza hodi deskobre. I iha métodu di'ak liután mak wainhira haree ba nia kór, ita-nia kór la hanesan, diferensa loos ho nia ida falsu. Ita-nia materiál ne'ebé ke uza ba iha 200 centavos, ita-nia materiál diferensa ho materiál ne'ebé ke ema uza. Entaun nia kualidade la hanesan. Ne'ebé iha duni métodu sira ne'ebé ke bele fahe ba públiku atu bele utiliza mak fasil demais, ne'e. Wainhira kuandu ita aperta nia metin, ida orijinál nia metin, Mas falsu ne'e la metin. Tanba nia produsaun la di'ak. Certo. Uza asentu. I iha mós ba letra, letra ki'ikoan ne'ebé ke iha, ita-nia iha. I ita-nia iha asentu, asentu iha. Maibé iha sira-nian ne'e iha pontu fali. I letra BCTL ne'ebé ke iha sorin kraik liu parte 2017 nian, sira-nian la moos ou la iha, kuaze la iha loos de'it. Ita-nia moos loos. Depois orsida sei fó ba belun sira tau rawat ba telefone, saat bele atu fó sai notísia. Oke, sente mak. Sin. Hafoin ita-boot sira deteta no halo konferénsia de imprensa iha loron hira liu semana lori ba. Mais ou menus to'o agora daudaun ne'e, ekipa husi Banku Sentrál konsege rekolla fali mais ou menus osan falsu ne'e ho kuantidade oinsá? No uluk ho ida 50 centavos ne'e, ida 50 sen. Ne'e konsege rekolla hira, no konsege rezolve ne'e, osan falsu ida 50 centavos sei iha nafatin merkadu ka la iha? Hanoin, ita atu sukat loloos osan hira mai merkadu ne'e la fasil. Tanba ne'e osan sei pura ba mai liután ne'e, i ita la konsege, hanoin iha rai ne'ebé de'it nia la konsege determina ou halo kálkulu osan hira mak sei pura. Ita só bele hatene ida-ne'ebé mak to'o mai iha, mai Banku Sentrál. Fila fali mai iha banku sira, i fila mai iha Banku Sentrál. Portantu, atu de'it kompara, ami labele, ami la iha dadus númeru loloos, tanba ne'e prosesu investigasaun. Maibé kompara osan ne'ebé mak jenuínu, sirkula ne'e ne'e 99,9%. Kuaze hotu-hotu ne'e orijinál, ne'e. Iha númeru ki'ik ne'ebé mak imputa, ya. Tanba ne'e mak la nesesáriu loja sira atu dehan la simu. Tanba loja, osan sira mak la'o, osan ne'ebé mak orijinál. Osan ne'ebé maka jenuínu. Ne'ebé mak sirkula merkadu. Ida ne'ebé maka falsu, ne'e ita la servisu mesak, agora ita analiza, Banku Sentrál nia knaar, servisu hamutuk ho nia law enforcement sira, iha halo analiza PNTL, SIC, PNC, sira mak iha papél ida halo investigasaun, tanba ne'e krime, osan falsu ne'e krime, osan krime. I sira halo sira-nia papél, ita hein sira atu fó-hatene mai ita rezultadu husi sira-nia investigasaun, sé mak autór, produs iha laran ka lae, ne'e agora laran ita labele halo espekulasaun lai, tanba husik sira halo sira, ya. Maibé ita-nia importante ba Banku Sentrál, ami sira hanesan média, fó informasaun ne'ebé maka bele halo ita-nia sidadaun sira iha konfiansa nafatin, uza ita-nia osan sentavus, komesa husi 1 sentavus to'o 200 sentavus. Parese ke presiza iha definisaun ba sira ne'ebé lakohi simu tan nafatin. Katak sira ne'ebé lakohi simu nafatin, tanba ne'e kan osan hanesan ohin Sua Exelénsia dehan, osan legál, produtu Estadu. Kuandu ema lakohi simu, ne'e tenke define, nia lakohi simu ne'e krime ka saida. Tanba ema sempre sai bele vítima, tanba nia lakohi simu osan ne'ebé orijinál, karik presiza be definisaun, para sira hatene. Banku Sentrál la servisu mesak. Ho apoiu husi komérsiu, ho indústria, ita sei halo sosializasaun ba loja sira-ne'e kedas. I mós sosializasaun ba ita-nia sidadaun sira, para kore fali munisípiu sira, liuliu munisípiu sira ne'ebé maka besik liu ba fronteira, i izoladu liu, dala ruma sira sai iha liu osan ne'ebé maka ita-nia kriminozu sira sirkula. Ne'ebé iha faze ida-ne'e, ita presiza sosializa didi'ak, tanba loja na'in sira mós, sira, com certeza ema fa'an sasán ne'e, nia lakohi lakon, ne'e? Nia hakarak fa'an nia sasán ho seguru ba sira-ne'e hotu. Sira deside sasán sira-ne'e, maibé ita-nia knaar atu hakbesik ba sira para ko'alia ho sira. Ita seidauk fó ida, fó sansaun ka, fó ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e Banku Sentrál la iha kbiit ba ida-ne'e. A não ser husi komérsiu indústria, karik husi aspetu ida protesaun konsumidores, ka husi instrumentu balun ne'ebé mak sira iha, ne'ebé mak fó lisensa ba loja sira ne'e halo operasaun ne'e, sira mak, sira sei hato'o mai ita. Mas importante ba sé de'it mak mai halo negósiu iha ita-nia rain, tenke mós respeita rai ida-ne'e ninia atributu nasionál sira hanesan osan. Ita mezmu ke ita agora ita uza US dollar, maibé osan sentavus ne'e ita-nia osan rasik. I dala ruma iha tempu naruk mai ka tempu barak ita iha osan rasik. Maibé se loja sira mak rejeita uluk-uluk hanesan ne'e, ida-ne'e komportamentu ne'ebé mak la fó benefísiu mai ita. Ne'ebé ha'u hanoin NCI fiar katak sira iha instrumentu para oinsá ko'alia ho loja sira, ho negosiante sira, atu uza osan. Meiu seluk ne'ebé mak Banku Sentrál servisu namanas hela, i ida-ne'e hanesan la'ós Banku Sentrál de'it, maibé rai hotu-hotu, ema hotu-hotu agora promove dijitál. Ne'ebé opsaun ida ne'ebé mak Banku Sentrál sei aselera, maka loja hotu-hotu tenke disponibiliza produtu dijitál para ema bele selu ho kartaun, ou selu ho telemóvel. I ne'e mak ami aselera hela, porque se loja estranjeiru sira ne'ebé mak mai loke loja iha ne'e, sira mai husi rai ne'ebé mak avansadu, sira-nia rai uza kuaze dijitál hotu, lakohi simu osan cash. Entaun sira mai Timor, sira mós iha esperiénsia tiha ona i la'ós buat foin ba sira para atu tau produtu dijitál iha sira-nia loja. Se loja ida mak nia lakohi simu osan ita-nian, depois mós lakohi simu produtu dijitál, ida-ne'e loja ne'e nia operasaun ne'e hanesan ladún fó benefísiu mai rai ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e kompeténsia Ministériu Komérsiu nian, Banku Sentrál servisu nafatin para bele atua situasaun sira-ne'e. Ne'ebé karik DG hakarak ko'alia ruma bele aumenta. Di'ak, ha'u hanoin parte NCI sei kontinua servisu hamutuk ho parte relevante sira atu proteje konfiansa públiku, hodi asegura prátika komérsiu ne'ebé justu no seguru. Ha'u hanoin klaru ke NCI sei halo sosializasaun ba ita-nia negosiante sira, oinsá para bele utiliza nafatin moeda 200 centavos. Ami sei koordena mós ho parte legál atu haree karik loja sira la simu, sá sansaun ou sá faze saida mak ita atu ba aplika ba sira. Ha'u hanoin ne'e ami sei koordena internamente, depois ho parte relevante sira atu bele atua situasaun ne'e, atu nune'e bele proteje ita-nia komersiante sira no negosiante sira. Ba situasaun ohin daudaun ne'e, banku ohin mós portaun taku ne'e. Ema la kona hela, balu lori hela osan besi pasta boot, balu iha plástiku. Mais ou menus Banku Sentrál ne'e apela netik para sira bele fila. Mas sira hein nafatin. Dadeer-saan to'o agora balun karik konsege troka. Sira mai ohin dadeer-saan kedas. Sira mai, ami-nia ekipa ne'e ohin mobiliza hotu kedas para atu sosializa ba sira, labele pániku, lalika lori ema-nia osan ansi ba sira troka fila fali ba ne'e tanba, prontu. Ne'e situasaun ne'e ita la espera, ne'e? Ne'ebé ohin sosializa hotu tiha ona, balu fila, balu ho nesesidade urjente ka la konsege troka. Maibé sira dala ruma kala telefone ba malu karik. Sira ohin fila tiha, agora seluk mai fila fali. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e la'ós meius ida para atu hapara situasaun ne'e. Meius ne'ebé loos mak agora ita halo daudaun ne'e, informa ba públiku para bele iha konfiansa nafatin ita-nia osan, lalika pániku, lalika bá troka tun troka sa'e, uza nafatin. I mezmu tempu, koordena ho Ministériu Komérsiu para ko'alia ho negosiante sira, labele rejeita ita-nia maluk sira wainhira bá hola sasán. I ne'e mak ha'u hanoin, hanesan timoroan, ita servisu ba ita-nia rain, ita tenke ser asegura buat sira-ne'e tenke funsiona hanesan daudaun sira mak ko'alia. Buat ida sirkulasaun osan 50% antes ne'e mós deteta iha falsu. Ne'ebé la mosu situasaun ida pániku hanesan ohin. Karik ema ruma maka halimar hela situasaun. Ha'u hanoin ohin loron média sosiál ne'e ema hotu-hotu asesu. Depois, se média sosiál ne'e mós nia bele influensia ema lalais liu, halo ema pániku, bele fó informasaun di'ak, informasaun hotu-hotu ne'e livre. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, hanesan timoroan, ohin ha'u-nia kolega sira dehan ba ita-nia obrigasaun atu fó informasaun ba ema loloos, para labele halo ema pániku, labele halo. Tanba ita halo buat sira-ne'e hotu, no fim ne'e ida ki'ik liu ne'e mak vítima liu fali. Tanba ema hotu-hotu la iha telefone, ema hotu-hotu la iha kartaun. Iha ema balu sei barak, mas sei uza nafatin osan cash hodi halo tranzasaun. Ne'ebé halo informasaun sira ne'ebé mak, rumores sira ne'ebé mak espalla, ne'e ha'u la hatene objetivu ida-idak ninian, mas ba rai ida-ne'e, ne'e halo ema sofre. Ne'e labele. Ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e loloos ne'e labele uza atributu sira hanesan ne'e para hodi halo fali publikasaun sira ne'ebé mak la di'ak. Ha'u hanoin alin sira, ita-boot sira média, ita-boot sira-nia papél importante tebes atu fó informasaun ne'ebé mak loloos, di'ak ba públiku. Ami Banku Sentrál nakloke para imi atu kualkér tempu mai fila fali, kada husu tuir fali, ami, dezde ke imi informa, ami ne'e prontu atu koopera ho ita-boot sira. Maibé fó tempu ami para segunda, ami ekipa ne'e bele tun i halo ami klaru. I ohin mós iha banku komérsiu balu iha Dili mós sira iha ona kapasidade atu deteta kona-ba osan falsu no ida osan orijinál. Ohin komunidade sira balu bá, sira mós informasaun klaru la'ós sira mak bá sai fali autór ne'ebé rejeita fali. Ne'ebé husi Banku Sentrál bele. Quer dizer, banku sira la rejeita. Sira-nia kliente ne'ebé mak lori bá osan atu depozita, sira la rejeita. Sira mak ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak la'ós kliente mak bá hakarak troka iha banku, ida-ne'e mak servisu ne'e iha banku sira-ne'e, banku ida-idak iha ninia produtu ne'e. I depois hanesan ha'u dehan, ita-nia objetivu husi be anúnsiu ida-ne'e ne'e para atu informa dehan la iha nesesidade atu bá troka osan. NCI tenke halo nia papél, informa ba loja sira, la iha loja ne'e maka rejeita fali be 100 centavos. Ida-ne'e mak ita medidas ne'e mak ita halo. Entaun, ikus liu, obrigadu wa'in ba imi hotu, mesak joven de'it. Ne'ebé agradese ba imi-nia publikasaun sira-ne'e para bele ajuda atu hatene situasaun. Obrigadu. Ne'ebé, ha'u